Byddwn ni'n gweud, felly mae hwn yw'r hoff stafell di yn y tŷ i gyd? Dwi'n treulio lot o amser y fan hyn. Mae'r golan braf yma. A mae yna deulu yn edrych lawr yn fi, yn oriel y teulu. Mae fel oriel ar anfarwolion fyna, di fe? Yr absgalions i gyd yn edrych lawr y wel yna. Ie, mae yna 3 os nad 4 cenhedlaeth yma yna o wahanol aelodau'r teulu. Ond na, dyma'r stafell lle dwi'n gweithio, creu, darllen, sgwennu, gwrando'r gerddoriaeth. Wedyn, na, mae'n stafell braf. Mae yna sawl cadar yma hefyd. Dwi'n mynd chwarae musical chairs o newid o gadar i gadar. Ie, a'r cadeiriau sydd yn perthyn i'r pobl ar y wal, mae'n siŵr, ydy? Ydy'r cadar nain y fanna efo'r brethyn wedi cael ei ailorchuddio, lle mae'r gadar yna gen ni ers cyn co. Dodrefn gan wahanol aelodau'r teulu. Na, mae teulu'n bwysig a beth dwi wedi ddysgu gan deulu a beth dwi wedi etifeddu gan deulu hefyd yn emosiynol, yn meddyliol a yn dodrefnyn. Dwi'n eitha sentimental, mae rhaid yn dweud, dwi wedi cadw pethau o'n hentyndod, pethau sydd wedi cael eu pasio lawr. Dwi'n methu gadael pethau fynd. Beth sydd yn gwneud cartref i ti, tas ydych chi'n gwybod crisialu? Beth mae'r fflat ma'n golygu i ti? Personoliaeth, dwi'n meddwl. Ar ôl lle dwi'n teimlo'n cartrefol bod yna fo ac yn mwynhau treulio amser ar ben fy hun yma. Ond dwi byth yn teimlo'n unig yma efo fi ar ben yn hun, achos mae gen i'r holl bethau i atgoffa fi o wahanol adegau o mywyd i. Rhyw fath o fenyw o ogof. Ydy mae o. Dwi'n licio yna.